So, enw fi di Sam Humphreys a fi di cyfansoddwr a dylunydd sain. Enw i di Martha Davies a fi ydi reolwr llwyfan ac y drama Rowan Denna. So, y broses o creu cerddoriaeth yn ystafell ydi gweithio trwy'r golygfeydd a trio ffeindio allan be mae'r sioe angen, really. Mae digon hawdd gen just lluchor beth i fewn, ond iddo fi mae amdan beth sy'n yn supportio'r stori a helpu deud y stori, ond eto mae'r adegau lle ti eisiau gadael y stori rhedeg i hun a dim wneud y cynulleidfa meddwl gormod, so mae'r balans yna o adio be dwi'n meddwl sy'n adio emosiwn i be bynnag teimlad sy'n ar y pryd, ond hefyd gwybod pryd i ista nôl a gadael i'r stori deud y stori mewn ffordd. So yn y ystafell marw o'r adeg da i'w trio gan o beth allan, gweld beth sy'n gweithio a trio just ffeindio'r bit gorau i helpu y stori ymlaen. So, yn fy job i reolwr llwyfan, fi sydd yn gweithio'n agos efo cyfarwyddwr, fi di'r link rhwng y cyfarwyddwr, actor neu actores yn y sioe yma, technegydd, sain a golau, fi di'r link drwy bod fi sy'n cadw pawb ar amser, wneud yn siŵr bod pawb yn iawn, cadw pawb yn diogel, helpu pawb hefo beth fedra i fi. Basically, fi di boss y lle yma, iawn? Hoff beth fi am y broses ydy gallu gweld be actually sy'n gweithio bysli, pan mae pethau ti'n gallu teimlo'n sydd, pan mae pethau'n gweithio'n iawn a mae music mor powerful, mae'n gallu adio gymaint o emotion, so mae'n rili gallu adio a mae'n neis gweld pan mae pethau'n gweithio a neis gweld pan di pethau ddim hefyd, achos ti'n gwybod mae'n helpu chdi mynd i'r cyfeiriad iawn a gwybod beth ti angen. Bydd gofyn am bod yn stafell ymarfer Rowan Denna ydy faint o hwyl da ni fel cwmni a'r cast yn gael. Achos y themau da ni'n trafod yn y drama yma, mae'n bwysig rwy'n i cael y balans y hwyl a'r dyfnder y drama yma a'r cadw bod dim o wastad. Ie, mae'r broses i fi'n wahanol i wneud cerddoriaeth fel arfer achos mae e gyd amdan serve the stori mewn ffordd sydd eitha tebyg i pan ti'n gweithio efo artistiaid, mae gyd am serve the song, ond tro yma mae gyd i trio supportio bethau mor dda bosib a hefyd mae yna themau sy'n dod yn y sioe y garn lle hwnna di lle mae hi'n mynd i relaxio felly, so mae yna moment lle mae'r cerddoriaeth yn gallu bod yn really neis a soft, ond eto mae yna bit lle mae'n mynd yn eitha heavy dwi'n meddwl o ran y stori lle so mae eisiau adio i'r tensiwn yna a mae'n neis gael adrofi mewn gwahanol texture so syna felly a fel arfer mae o lot mwy stripped back dy fi yn beth dwi'n gyflwyno yn cerddoriaeth achos mae'r stori dweud gymaint ond ti jyst eisiau rhoi layer o dan hwnna sy'n jyst yn apur.